Nir malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. A lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ni ɣöö ca nɛy ŋuan ca kɛ näk. Kɛ ram kɛl mi ca moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn wä kä ruacdɛ gua̱a̱th dan nak nɛy ŋuan thi̱n. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kiɛ jɛn cäŋ nhiam ni ɣöö bi Nuer Online TV bi jɛ jek. Dee ji̱ jiök ni ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔn tin kuac kɛ channel ɛmɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 3 kä pay 4, ruɔ̱n 2024. Banɛ lɛr mi banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Nɛmɛ tuɔɔk kam ja̱a̱ni kɛnɛ nuääri, gua̱th nak nɛy ŋuan thi̱n, kɛ ram kɛl mi ca moc kɛ buɔ̱t. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl inɔnɔ, nyuakɛ kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th mɔ kɛ thɛnydɛ, ca lat ni ɣöö inɛ, ca nɛy ŋuan ca kɛ näk, kɛ ram kɛl mi ca bɛr mi tekɛ buɔ̱n mi di̱i̱t inɔnɔ. Ɛ riɛk mi tuɔɔk rɛy wec kä Warrap State, ci ram ɛn la lɛɛri ɛ lat rɛy kumɛ kä ɛn wi̱ni, Minister William Wol Mayom, cɛ jɛ lat inɛnɛ. Cɛ jɛ lat ni ɣöö ca ŋuɛ̈ni da̱ŋ ŋuan ca kɛ näk kä ja̱a̱ŋ rɛy ɣɔ̱kiɛn, gua̱th dan a yiɛn kɛn ɣɔ̱kiɛn thi̱n. Kɛ ram kɛl kä kɛ mi ca moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t kä Tonj County, kä Kuŋɔr, kɛ Sunday kɛnɛ Monday. Nɛmɛ kɛ mɛŋni ti go̱o̱l, kɛ mɛŋni ti ti. Kɛn nɛy tin ca näk kɛ nɛy ŋuan. Ram kɛl kä ruaadɛ kä kɛ jɛn ca moc kɛ buɔ̱t. Kä ca lat ŋɔ kɛn nɛy tin kɔn mak kɛ na kɛ nuääri tin te rɛy wec kä Unity State, kä Mayom County ca jɛ lat inɔnɔ. Ca nyɔk lat bɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn ŋuɛ̈ni tin ci ja̱a̱ŋ wä näk, kiɛ tin ci ja̱a̱ŋ wä mak kɛ kui̱ ɣɔk kɛ ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö rɛy wec kä Mayom kɛnɛ Warrap State la kɛ rot yɛn ɛ mɛk. Kɛ ɣöö bi ja̱a̱ŋ bikɛ jiɛɛn bi kɛn ɣɔk nuɛr bi kɛn kɛ wä naŋ, kä bi nuɛr bikɛ jiɛɛn bi kɛn ɣɔk ja̱a̱ŋ wä naŋ ɛn thɔŋ mi. Ca lat ɛn ɣöö dee ka ŋuɛ̈ni ti la ŋuɛ̈ni nuääri, kɛn ci wä yɔɔr rɛy wec ɛn wi̱ni. Kɛ ɣöö bi kɛn ɣɔk bi kɛn kɛ wä ka̱n gua̱th dan ci kɛ wä thi̱n. Ci nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Warrap State kɛn cu lat ɛn ɣöö ca nɛy ŋuan kä kɛ ca kɛ näk, kɛ ram kɛl mi tekɛ buɔ̱t ɛn gua̱th dan ɛn ca ɣɔ̱kiɛn wä pɛy thi̱n ɛ ŋuɛ̈ni nuääri. Ca lat ɛn ɣöö ci kɛ ɣɔk ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k in ŋuan kɛn nɛy ti kɔn in ci ɣɔk wä pɛy kä ja̱a̱ŋ. Ci kɛn ɣɔk ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k in ŋuan ci kɛn kɛ pɛc. Kɔk ti rɔ ca kɛ luɔc jɔk, ca ɣɔk ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ luɔc jɔk kä kɛ. Ci ɣɔk da̱ŋ ŋuan ci kɛn kɛ naŋ kɛ rot yɛn kɛɛl kɛn ŋuɛ̈ni. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ ca General Gai Maciɛk ca jɛ guany. Ca guic ɛn ɣöö dee ra jɛn tekɛ nɛy tin kɔn tin wä na mak kä Kuŋɔr, kä Warrap. Ca jɛ guany inɔnɔ. Ca lat ɛn ɣöö ɛ jɛ ramdan dɔ̱ŋ dee tekɛ na. Ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ ca nyɔk lat inɛnɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛn General Gai Maciɛk, wa jɛn cɛ di̱i̱t cɛ naŋ kä Unity State. Thilɛ gua̱a̱th mi dee di̱i̱t derɛ luny jɔk, bi kɛn naath bi mak rɛy wec kä Warrap, kä Kuŋɔr. Kɛ ɛn wec dan ti thi̱n puɔ̱nydɛ ɛn Maciɛk, wa jɛn ti rɛy wec kä Jakuac Payam. Jɛn gua̱a̱th dan ti thi̱n. Kä wec dan ca mak bä, jɛn wec dan ti ji̱ ciëndɛ ti thi̱n kiɛ ji̱ dhuaarä. Ca lat run ɛmɛ dɔ̱ŋ cɛ diath thuɔ̱k, ci jɛn a dee tekɛ naath ɔni tin kɔn ci na a wä mak ɛn wi̱ni, ca ruac mɔ ca jɛ lat. Duŋni ɣöö ci ja̱ŋ lat ɣöö dee ra jɛn, kä ci a nyɔk guic bän ɣöö cɛ diaal jɛn ɛ kɛn itin kɔn tin tekɛ Warrap. Kɛ ɣöö jɛn dhɔrɛ a Jakuac Payam kä jɛn ŋot ɛ thi̱n ka Jakuac duŋni ɣöö di̱i̱t mëëdan in la lat kɛn ɣöö la kɛ na wi̱i̱ a mɛk, kɛn cikɛ wä rɛy wec kä Unity State. Mi ci ja̱ŋ ci jiɛn ci kɛn Unity State kiɛ Mayom ci kɛn wä mak la kɛn wi̱i̱ a rum ɛn wi̱ni ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Kɛn ciɛ mani Maciɛk te kä Kuŋɔr area, Kuŋɔr area kä Twic, kä cɛ kɛ dee min mak kiɛ cɛ ɣɔkiɛn cɛ kɛ dee min naŋ kɛ ruacɛ dan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛn dan ci tuɔɔk ɛn ɣöö ci nɛy ŋuan ci kɛ li̱w. Ci kumɛ te rɛy wec kä Warrap ca jɛ thiec bän ɣöö ɛŋu mi cia ŋa̱c kɛ kui̱ nɛn in kɔn kiɛ nuäär in kɔn in ci yɛ wä mak rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛn ɛ jiɛn kä Mayom. Ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ. Kui̱ nɛmɛ dan lɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö kɛn in ruac kɛ kuääriɛn. Kɛn kuɛɛr in lat ɣöö kɛ nɛy ti ci li̱w kä kɛ mɔ kiɛ kɛ nɛy ti ca moc kɛ buɔt ɔ kɛ nɛy tin kɔn ti ci ɣɔk bi wä pɛc kä Warap. Kɛn kɛ ruac kɛ kɛ nɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ di jiök ni ɣöö yɛn nyuakä jɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cu guäth in tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛ jɛn da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nyuakä jɛ kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye.